dalam Al-Quran surat At-Taubah ayat 128 Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anitum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sifat yang dimiliki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, azizun 'alaihi ma anitum. Dia merasakan beban yang kalian tanggung begitu berat. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sangat merasakan beban yang dipikul masyarakat yang ada di sekitarnya. Dari sanalah beliau mencoba mencarikan jalan keluar, solusi alternatif, sehingga beliau berangkat ke Jabal Nur, ke Gua Hiro. Beliau bertahanus di sana, berkhalwat beberapa hari itu beliau di sana, dan akhirnya malaikat Jibril menyumpainya. Bertahanus, berkhalwat itu dalam rangka beliau ajijun alaihi ma'anitum, merasakan beban yang dipikul oleh masyarakatnya. Beban sosial, tidak hanya saja beban ekonomi yang dipikul oleh masyarakat, kemiskinan dan lain sebagainya. Beban sosial yang berbentuk kepribadian yang menghalalkan segala cara, kepribadian yang ingin saling menguasai. Di samping itu juga yang beliau rasakan beban di masyarakat itu termasuk keyakinan, akidah masyarakat ketika itu. Itu yang menjadi ajijun alaihi ma'anitum, yang jadi tanggung jawab beliau. Dari beliau itu tidak acuh, dia sangat peduli dengan kondisi lingkungan masyarakatnya. Itu yang dijelaskan oleh Allah dalam Al-Quran. Sebetulnya kalau Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu tidak merasakan beban masyarakat ketika itu, tidak usah susah-susah ya, sampai beliau dimusuhi. Kenapa dia harus bersusah-susah sehingga dia itu diganggu oleh masyarakatnya? Beliau tidak mesti susah payah sampai beliau itu memutuskan untuk hijrah ya, dan terakhir beliau hijrah dari Mekah ke Madinah. Tentu semua juga akan merasakan. Siapa yang tidak merasa berat hati untuk meninggalkan tempat kelahiran, di mana keluarga berkumpul di sana? Tapi Rasulullah SAW itu lebih memilih meninggalkan tempat kelahirannya. Beliau hijrah ke Madinah dalam rangka upaya membebaskan beban masyarakat ya, beban sosial ya, ingin melakukan perubahan dalam semua sisi, termasuk akidah, keyakinan. Azizun alaihi ma'anitum. Kalau dia tidak peduli, untuk apa beliau bersusah payah menyampaikan dakwah, bersusah payah menyampaikan tauhid dengan resiko
ya, dimusuhi oleh masyarakat dan lain sebagainya. Itu yang diuraikan oleh Allah di dalam Quran surat At-Taubah ayat 128. Dan kondisi peradaban masyarakat yang rusak di abad ke-6 ini tidak saja hanya terjadi di Makkah atau di Jazirah Arabia, di belahan dunia lain pun sama. Di abad itu peradaban manusia lagi rusak-rusaknya. Kita perhatikan saja di dunia barat, di Eropa ketika itu, di Roma, di Prancis juga sama. Tidak hanya di Prancis, wilayah barat, di timur juga sama. Di Cina kita mengenal ada Kaisar Ming. Berapa istri selir Kaisar Ming? Abad ke-6 ini adalah peradaban manusia lagi rendah-rendahnya. Sungguh peradaban macam apa? Sungguh peradaban yang sangat buruk. Ikhwati iman yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam memutuskan untuk tidak tinggal diam. Merasakan ini tidak bisa dibiarkan. Maka beliau ujlah, beliau bertahanus, beliau berkhalwat di Gua Hira, dan akhirnya beliau mendapatkan petunjuk bimbingan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Setelah beliau mendapatkan perintah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, selanjutnya Allah menurunkan ayat Al-Mudaththir, wahai yang berselimut, qum, bangunlah engkau, fa'anzir, belilah peringatan.